Suv, temizlikni ve günâhsızlıqnı temsil etken yaşayış menbası olaraq bellidir. O, adamnıñ ömründe doğğanından başlap soñki kününe qadar bulunmaqta. Halqımıznıñ eñ qadimiy adetlerinden birisi, suvğa büyük ürmet ile baqmaqtır. Misal olaraq, adam suv içkende yılan bile tiymey, dep qartlarımız ayta turğan. Balağa köz tiyse, onıñ betini suv ile yuvalar. Bundan ğayrı, adam qorqunçlı bir tüş körse, onı aqqan suvğa aytmalıdır. Bütün yaramay şeyler suv ile aqıp kete. Bugün Miras programması şu ömür çoqrağı aqqında ikâye etmege istey ve Qırım hanlığı devrinde nasıl şadırvanlar olğanını açıqlamağa azır. Evelsi, qurğaqlı Qırımda suv daima altın kibi olğan, şunıñ içün yerli sakinler çoqraqlarnı diqqatnen qorçalağanlar, er yerde çeşmelerni qurğanlar, olarnı bütün şeer ve köylerde rastketirmek mümkün edi. Çoqraq, yani şadırvannıñ qurulması ise büyük savap kibi sayılğan. Eñ çoq 120 çeşme Bağçasarayda olğan. Hansaraynıñ özüni 20 şadırvan yaraştırğan, olar em azbarda, em binanıñ içinde yerleşken. Umumen şadırvanlar üç çeşitke bölüngen, çeşme, abdest ve selsebil. Şu çeşmeler nenen farqlana edi? Samыmi rasprostranenными istoçnikami vodными являлись çeşme. Ну, вот в переводе с арабского чашм – это глаз. Родники, которые источали вот чистую воду, их отождествляли как бы с глазом земли, из которого э, вытекает ну, чистая вода, как слеза. И поэтому э, их называли оком земли э, и получили название чешме. В основном это были такие небольшие стеночки, полтора-два метра высотой, с арочной нишей, в которой проводилась трубка, причем вода шла вот из природного источника. Перед этой стеночкой устраивался накопительный бассейн, где собиралась вода, и туда приходили жители, набирали воду. İçilgen suv çeşmelerini qurmaq büyük hayır işi dep sayğanlar. Adet üzre böyle çeşmelerni zengin ya da asılzade adamlar qurğan. Hanlar arasında da bu hayriyet işi pek mod olğan. Bu çeşmeni Ekinci Selim Geray han yerli sakinlerge bahşış etti. 1748 senesi qurulğan inşaat Burma çeşme adını taşıy ve bu künge qadar yekâne areket etken han çeşmelerinden birisi dep sayılmaqta. Çeşmeniñ restavratsiyası yapılğanda yer astında suv aquvınıñ şiddetli galereyaları tapıldı. Şu kârizler içinden yengilliknen bir adam yüre bile. Aynı olar Hansaraydan çeşit türlü şeer qısımlarına keçüvi aqqındaki sırlı yerastı yolları kibi şeer efsaneleriniñ peyda olmasına yüz berdi. Suv çoqrağınıñ ög tarafında mermer taş qoyulğan, onıñ üstünde nash kalligrafik üslübinde arap yazıları müellifi aqqında ikâye ete. Zenginlik, hayır işler saibi Qaplan Gerayhannıñ oğlu El-Hac Selim Gerayhannıñ tornu Selim Gerayhandır. Allah onıñ günâhlarını afu etsin, 1748 sene, dep yazılğan. Çeşmeniñ tabanında aşlav denilgen taş kasaları yerleşe, oña sekiz basamaq alıp tüşe. Evelsi er bir maallede özüniñ şahsiy çeşmesi olğan. Burma çeşmeden ğayrı, şu çeşmelerden tek bazıları saqlanıp qaldı. Amma olar işlemey. Misal olaraq, bu Şeher Üstü maallesindeki çeşme on sekizinci asırnıñ başında tiklenildi. Şeher Üstü ve Burma çeşmeler arasında soqaqlarnıñ birinde Asma Quyu maallesinde de bir çeşme yerleşe. O, Kiçik Asiya mimariy üslüpleriniñ şeklinde qurulğan. Ög tarafını dekorativ resimler yaraştıra. Taşnıñ üstünde kim ve ne vaqıt yapılğanı aqqında malümat oyulğan. Çeşmeler sade şekilde qurula edi, kemeriniñ üstünde qurucısınıñ adı ya da Qurandan alınğan sözler olğan. Böylece, suvsızlıqnı qandırğan yolcular şu adamnı hatırlap, oña dua etkenler. Ekseriyetle, böyle çeşmelerni bu dünyanı terk etken askerler, soy-soplar hatırasına ya da günâhlar afu etilsin dep tiklegenler. Çoq çeşme biri-birine oşağan, amma olarnıñ arasında aynı olğanı rastkelmegen. Такие фонтаны, например, вот сохранились в Бахчисарайском дворце, два фонтана. Один из, на одном из них в нише изображено дерево в виде пальмы. Из его основания вытекает вода и как бы наполняет впереди стоящий бассейн. Вода напоила землю и на ней, вот на боковой стенке фонтана расцвели как бы растительность и цветы. Вот такое изображение, оно как бы иллюстрирует высказывание из Корана. Аллах не звел вам, имеется в виду людям, воду и взрастил финики. Ну, финики растут на пальмы, понятно. Были фонтанные дворики, примером может служить они создавались либо во дворах, либо в павильонах каких-то для того, чтобы устроить такой вот микроклимат. Журчащая такая вода была, когда заходишь из жары в такой дворик, где много растительности и журчит вода, тишина, создается впечатление, что ты попал в какой-то райский сад. И вот люди отдыхали в нем. Таким вот примером тоже в Бахчисарайском дворце есть фонтанный дворик, павильон, и там расположен такой фонтанчик. Çeşmeler şeer ya da köy ömüriniñ merkezi olğan. Oğlanlar özüne qızlarnı esasen çeşmeler yanında saylap alğanlar. Men bir qıznen tanış oldım, çeşme başında, halq yırınıñ sözleri onı isbat ete. Çeşmeniñ taşları sevdalar içün özünce poçta qutusı olğan. Keldim çeşme başına, amanım, yazı yazdım taşına, amanım. Kibi türküler de bar. İslâm dinini qabul etip, onıñ bütün qanunlarını ürmet etken halqımız, ibadet etmesi içün bütün şaraitlerni yaratqan. Suv içmek maqsadınen yapılğan çeşmelerden ğayrı, daa bir keñ tarqalğan çeşmelerniñ çeşiti de bar. Abdest, yani makzub denilgen çeşmeler namazdan evel abdest almaq içün yapıla edi. Olarnı camiler yanında qurğanlar. Şu çeşmeler, adet üzre, ayrı tiklenile edi ve tögerek, altı ya da sekiz köşeli rezervuardan ibaret olğan. Bizim, bizge, bütün musulmanlarğa, bütün insanlarğa yollanğan Allah taraftan Quran-ı Kerim kitabımızda, Quran-ı Kerim Allahnıñ Taalânıñ sözüdir. Allah Taalâ bizge buyura, Namazğa kirişecegiñizde mıtlaq abdez alıñ degen. Endi özüm sözümnen aytayım, Quranca degil de, adamlar, insanlar añlasın dep. Mıtlaq abdez almaq. Abdez almaq degen tüşüncege kire qollarını yuvmağa, betini yuvmağa, qulaçıqlarını yuvmağa, başını ıslatmağa, ayaqlarını yuvmağa. Ağızını çayqamağa. Demek, bunda da bir büyük bir hayır bardır. Quran-ı Kerimde de keçe, bizim Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde de çoq keçe. Bu ibadetni, yani namaz büyük bir ibadettir. İnsap, bütün insanlar isap-kitap künü Allah Taalânıñ uzurına barğanda, Allah Taalâ soraycaq, namaz qıldıñmı, yoqmı dep. Namaznıñ anahtarı abdestdir. Mıtlaq. Onıñ içün er bir camilerde imkâniyeti bar olsa, mıtlaq abdesthaneler yapıla, çeşmeler qoyula, suvlar olğay. Elhamdülillâ, Alla qısmet etti, bizim Orta Camimizde de güzel abdesthanemiz bar, sıcaq suvumız, sıcaq, suvuq suvumız bar, imkâniyetlerimiz bar, kirip abdest alamız. Abdest, bütün ibadetlerimizniñ anahtarıdır. Namazğa anahtar. Quran-ı Kerim qolumızğa alıp oquycaq olsaq, Quran-ı Kerimde keçe, Quran alacaqta, oquycaqta mıtlaq abdest alıñız, dey. Çoqusı insanlar bekim bilmeydirler. Misal içün, cenaze namazğa barğanda mıtlaq evde abdest alıp soñ barmaq kerek. Onı da insanlar işitip qalsa yahşı, bilmegenler de bar. Şimdi ne iş yapacaqta olsaq da, Allah rizası içün yapacaq olsaq, abdest alsaq, bu pek hayırlıdır. Kene de bir şey aytayım, işte, çoq alimlerniñ sözlerinde de keçe. Misal içün, siz qısayaqlı ola turıp, evde bir aş-suv pişireyim deysiz. Aş-suv pişirecekte de abdestli olıp aş-suv pişirip, Bismillâhi-r-Rahmani-r-Rahimnen başlasañız, Pişirecek aşıñız dan da nezetli, dan da güzel olur, dan da hayırlı olur. Nasıl iş yapacaq olsaq da, Bismillâ dep, ebet, abdestli olsaq yahşı olur. Lâkin namaz, namaz qılacaqta mıtlaq abdestli oluşımız kerek, Quran oquycaqta mıtlaz, mıtlaq abdestli oluşımız kerek. Aziz yerlerde ve mezarlıqlar yanında ayrı bir çeşmeler tiklenile edi. Selsebil dekorativ çeşmeleriniñ eñ tarqalğan çeşiti dep sayılmaqta. Bu, ibadet manasını taşığan suv çoqrağıdır. Eñ çoq selsebiller Hansaraynı yaraştıra. Selsebil çeşmeleri pek dülber olğan. Olarnı çeşit türlü yaraştırğanlar. Suvı ise Kasalar arasında şeñ şırılday ve aqıp tüşken. В девятнадцатом веке возникают такие фонтаны, как называемые сельсебиль. Вообще это слово в восточной, у восточных народов сабиль, фонтан во благо, предназначенный во благо людей. И, и Слово «сабиль» означает «райский источник» или же в переносном смысле это нектар, райский нектар. Но в восточных странах, вот в, вернее, в Египте, в Андалусии, ну и других некоторых странах, значит, сабиль это был такой фонтан, имелся в виду для охлаждения помещения. Это была такая вот наклонная плоскость, по которой струйками текла вода и создавала такой микроклимат в помещении. Но в Крыму вот эти вот фонтаны Сабиль, они имели немного другое как бы предназначение. Они э, имели сакральную основу. 1764 senesi güzelden güzel efsanelerle sarılğan Dilâra Bikeçke bağışlap Közyaş çeşmesi yaratıldı. Selsebiller üslübinde yapılğan çeşme, evelsi Qırım Geray Han sevgilisiniñ dürbesi yanında yerleşkeni kibi malümat sıq rastkele. Soñ onı Hansarayğa köçürdiler, dep sayılmaqta. Eserniñ müellifi şu şah eserni yaratqanda timsaller tilini qullandı. O, qudretli hannıñ rahmetli olğan sevgilisine kederini böyle bir kiçik mimariy şekilde kösterip oldı, Çeşmeni körgen er bir adam menim göñlüm nasıl ağlağanını bilsin, dep istegen Qırım Geray Han.